APHLC party atum mega rally kapadoponji aphan kapachethang asai kedengpon. APHLC Central Committee pen non kevangji Therepo niphai 20 arni mega rally kapadoponji along Karbi Anglong atok ano kedo Karbi khei mate inglong aso tribal kedo-an atum kachetongdun lapji aphan APHLC Central Committee atum kapingkhapsi APHLC along klembang atum labangso abirta kapachetak mate kapachiniji aphan constituency 26 along an setame APHLC along klembang atum bike tours pen mate bike rally kedam pen kapachethang asai kedengpon. APHLC party pen mega rally doji pu abirta bike tours mate kapachethang kedam ahut Save Karbi Anglong pu athepi enponlo. Labangso athepi ke-enpon athe lake non Karbi Anglong along Karbi khei mate inglong aso akhei atum kejok van kali ajir dingklui pen hemprek kar-i non pu longle lapen kedotang Sixth Schedule sitame pangtangponpe anparta Karbi Anglong arat mate inglong aso akhei atum voreng avarsai pen chenglok ongdung kerengdunji avarsai sitame kelongdun sungtik lapen kelongdunde si dolo. Lasi Therepo niphai 20 arni son suri asai le do sitame mega rally kapado along kachetongdun lapji aphansi pachiniponlo. Lapen anpar sitame non nangkeleji MP election ahut J.I. Kathar aphan kapehaidunvekji aphan ta APHLC klembangphu atum pen inglong aso akhei tribal kedo-an aphan choningri padopon. Lapen jongsi inglong aso akhei kedo-an ning isipet pen do thekthe APHLC party pen J.I. Kathar aphan pehaidun thekthe pulote non kesung pen anpar mosi kesung nang-ongpo. Lasi MP election J.I. Kathar aphan pehaidun pen lahai kesung chepajok lonang pusi lamthe ningjepon. Chokihola pen Philip Tisso, report TK News. Itum aphan Central Committee pen nangpingkhatsi homosti tin humri dam nangji pu. Lasi labangso kahumri along labangso nelitum isi amen kachir do. So tour program along lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejok non pu. Lapen ke nelitum ningve kepaleji abang lalo. Nelitum nangkecheng, kevan kecheng abang ke Diphu pensi nangchenglo. Diphu nangbarsi nelitum Sarupathar, kali Borjan, lapen ke Bokajan constituency, lapen ke Sarupathar constituency, lapen ke Arnam Langpi constituency, lapen non dak ke Nilip lo. Lalo, lapen nelitum, neli ahin pen ko kane kachini, kane kangtung mate rat aphan pachini kangtung mate ke lalo. Pini Karbi Anglong kejok van ave. Asitin amu nale itum langdam tame kejok van ave. Pini itum arjiding klui pen kar-i. Rat akar-i lake hemprek. Article 244A Autonomous State. La pini arni na itum longlelang. Lasi non parliamentary election ahut abang ke nelitum APHLC party pen haivek nangji pusi nelitum kadokave songjapo atum an pen itum chingki than pen itum isi aseme asonlo. Lasi nelitum Karbi Anglong ke kejok van avelo, lasi itum APHLC anchotlo pu. Kadokave arat ta nangchinidunlo lapen itum ta lasi kroidam pemelo. Lasi Karbi Anglong ke kejok van ave pu adim along abang ke hemprek kelongle pen jok itum sungpik hangjanglo. Lapen Sixth Schedule, dilution of Sixth Schedule. Sixth Schedule ajakong kepabop loksi BJP sorkar atum klembomlo. Lasi lapen itum khangvekpo. Nelitum labangso atour kevang nangkok athe ke dothulang. Non kevangji tarik 20 March achiklo ilitum APHLC mega rally doji. Halaso rally ke lake hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen kam keklemji, Sixth Schedule kepangtangji a-rally. Lasi rat aphan through social media hoi pen kachiningri kangtung ke lahelo. Hemprek kenangji pu a-Karbi atum an, hemprek kenangji pu inglong aso an, indigenous an, halabangso a-rally along nangchetongdun lap nangji pusi nelitum ahin pen appeal lo, mate chiningrilo, mate kechopha pon padolo. Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen lamthe kejaipon. Sonsi pini Karbi Anglong APHLC asong pen isi Karbi Anglong arat sitame khei alamthe mate Karbi Anglong arat akemang, hemprek akemang pachun nangji pu kamatha pen non APHLC asong pen kapachun ponji aphansi non kabor-ilo. Lapen rat sitame klardak pen kachiniji aphansi APHLC Central Committee pen patirpi ponsi non bike kapachejeng asai denglo. Lapen bangso asai kedeng lake APHLC asong akemang keche kebe aso ke Karbi Anglong along ke voter list pen amen ingthan nangji pusi rat aphan klardak pen than pachini ponlo. Lasi bike kapachejeng asai denglo. Lapen ke Karbi akhei detsi voreng avarsai long nangji pusi APHLC asong kemang lasi Karbi Anglong arat atum do-an ta ning isipet pen dora APHLC along vanglapra vote pinon pusi rat aphan choningri padopon. News Desk Report, TK News. Pini ave ladak, la-an ajo apor dak kanghong plong abang ke lalo. Netum APHLC Central Committee Youth Wing ahin pen je bike rally kebipon. Laso bike rally kebipon ke lake Central Committee pensi nelitum aphan nangpingkhatlo. Laso Central Committee nangpingkhat ateng pensi Central Youth atum ta pini Diphu pen nangbarsi pini dak non ajo an dak Duar Bagori, 26 nong Duar Bagori an nangpalepo. Laso asai angdeng kedengpon nangkok ke kopilo ma pute Karbi Anglong kepajok nangji. Karbi Anglong pajok nangji pute kopi aphansi pajok nangpo. Pini Sixth Schedule aron ateng pen Council kechari atum ha District Council longlo pen pini arni ta Sixth Schedule aron ateng pen otthip thelang. Laso Sixth Schedule aron ateng pen otthip the ajoinesi pini Karbi atum keduk kesung kepho nang, Karbi atum pini mekri kebu nang, Karbi atum pini kethi nang. Laso apotsi nelitum APHLC abang ke pini Karbi Anglong aphan pajok nang pute kopilo kepajok nangji ke. Ilitum isi abang ke ahoi adoi cheraikom nangpo. Keche kebe atum aphan voter list ingthan nangpo. Lapen keche kebe atum aphan trading license, lapen ke ilitum la voreng an setame ilitum ladak Karbi Anglong along ke nangpaklemdun longledetji aphansi APHLC pen ke mantune pen setame laso asai angdeng dengponbomlo. Setame non ruling atum setame laso a-Sixth Schedule pangtang abang ke methang Sixth Schedule aron kachinine ajoinesi pini Karbi Anglong abang ke ilitum aphong aphong kesung kechetong nang. Lasi non het jong setame ilitum theklonglo. PGR, VGR longle alam setame kopi apotlo pute lake Sixth Schedule aron ateng pen otthip the apotlo. Lasi non MP election nanglepo, lasi Karbi Anglong arat do-an district kethom Karbi atum do-an setame ning isivet pen kedo pen non kevangji election abang ke MP akehai sar aphan pahaivek nangpo, anlote Karbi Anglong jok unpo, ilitum akemang ahemprek ta kelonglo, lapen khei kesung ta kejoklo, lapen ilitum do-an setame voreng an ta ilitum cherai longpo, lapen rengdok rengni dolongpo pu. Laso ining kethe kedam pen ako ahok ta ahoklo ilitum asar keklemvekpo. Laso ajoinesi la bike rally kebipon abang ke lake birta kepidak je Karbi Anglong arat atum atok ano kedo atum aphan an setame cheroktok pen dosi mo election arni ke manghu hepin pen Karbi Anglong aphan chepajok nangji pute APHLC aphan pahai nangpo pu laso asai angdeng kedeng program si laso bike rally ta bipon nangkoklo.